Actuación obra Monforte de Lemos, rehabilitación superficial de firme na LUP 3202 Monforte Currelos, expediente ES 021 OB 21 AB. Procedemos a abrir as ofertas presentadas dúas, admitidas dúas. Sobres abiertos. Francisco Gómez Cicía, SL. Sobre correcto. Dos. Precio sin IVA. Con IVA. Con IVA, perdón, 234.218,01. Sí, 193.568,60. Correcto. Programa de divulgación, 1038,12. E a efectos de desempate, 181,3. Pasamos á siguiente oferta. Ovisa Pavimentos e Obras SLU. Sobre correcto. Precio con IVA, 245.872 euros. 203.200. Correcto. Programa de divulgación, 0 euros. E a efectos de desempate, 41. Pois finalizada a apertura pública de ofertas, pasamos a deliberar.